Bueno, mi gente, hoy tenemos este lindo IS250 Lexus. Vamos a hacer una corrección de los headers. Le eliminaron los catalizadores, así que vamos a hacerle el trabajo, a corregirlo y vamos a hacer entonces el mantenimiento al motor de arranque. No, me señor, esto no se hace. Esto no se hace. En los headers no hay un empate, no hay unas grapas. Para ponerlo individual, lo pusieron completo, eliminaron los catalizadores, hicieron una vaina ahí toda fea. Eso no se hace. Y ni la soldadura tuviera bien. Mire eso. Fuga. No, hombre, que va.